إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآل بيته الكرام خصوصا سيد أحمد زين دهلان وإلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. لا يشبه شيئا من مخلوقاته ولا يشبهه شيء. Alhamdulillah, pada subuh ini kita masih diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, masih dibukakan oleh Allah ta'ala hati kita, masih diringankan oleh Allah langkah kita untuk menuju sholat subuh berjamaah, kemudian lagi kita memutalaahi kitab-kitab ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini mendapatkan ridho daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mudah-mudahan kita sebarataan mendapat syafaatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik yang di sini mendengarkan ataupun dimanapun yang mendengarkannya. Kemudian kita meneruskan pembacaan kitab kita, yaitu masih mengenai dengan makna syahadat alla ilaha illallah. Kemudian la yusbihu syai'an min makhluqatihi wa la yusbihu syai'un, dan tiada menyerupai ya Allah akan sesuatu daripada makhluknya, dan tiada menyerupai dia akan dia oleh sesuatu. Artinya Allah itu tidak sama dengan makhluk, makhluk tidak sama dengan Allah. Atau di dalam kitab tauhid dinamakan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, bersalahan Allah ta'ala itu dengan bagi segala yang baharu. Nah, jadi Allah itu tidak sama dengan makhluk, makhluk pun tidak sama dengan Allah. Artinya lagi, kita yakin bahwasanya sekalian alam ini dijadikan oleh Allah. Tentulah yang menjadikan berlainan dengan yang dijadikan. Ya Allah, nang maulah lawan nang diulah pasti berbeda. Contohnya aja jujur abah guru sekumpul nang nyamannya aja tuh, contohnya bibi jersidin lawan pencok pasti beda kalau lah. Bibi pencok kada mau sama. Aman sama bibi lawan pencok, baik nomor bibinya aja ya. Ada sama ya Allah. Bibi ulang nang mau ulah pencok, pencok adalah nang diulah bibi. Nah, secara akal sehat jadi pasti sudah berbeda
si bibi lawan pencok tadi kada mau sama. Nah itu diantaranya tuh supaya kita mudah memahaminya. Dan diantaranya lagi contohnya yang Allah acil lawan apam misalnya, acil gula apam maulah sama acil yang Allah apam mensama lawan acil mau kayak acilnya jangan yentok. Nah ya Allah nah pasti berain. Bahkan apam mulahan acil dari bilanya kita puji himong tuh si dinda memanis benar apam biarnya jelas aja. Mana manis, mana bagus bentuknya. Bah nyaman benar. Nukar 10 itu bisa ditawari acil 2 atau yang 12. Tapi bilanya dihina nang apa mulahan acil tadi kada nyaman lo acil aja apa mungkin nih. Mana masam, mana bentuknya kada bagus, mana tipis. Boh ya acil mina benar kan anak anda lah, anak anda apa enggak rumah aja. Nah ya lah ini hanya sekadar contoh tuh. Pasti nang maulah lawan nang diulah itu pasti berbeda. Begitulah Allah Taala dengan makhluknya itu pasti beda. Contohnya jadi kenapa ya? Ini Abi Ihsan ya Allah. Abi Ihsan ini gawian sidin tukang jahit ya Allah. Maulah sama tukang jahit lawan pakaian pasti beda. Tukang jahit yang maulah pakaian bang nang diulah tukang jahit pasti kada sama. Nah jadi kita yakin bahwasanya sekalian alam ini dijadikan Allah, tentulah yang menjadikan berlainan dengan yang dijadikan. Nah jelaskah? Nah jadi kada tersalah lagi kita tak. Kemudian lagi Allah itu tidaklah daripada arah yang enam. Arah nang enam tuh Allah tuh di atas kada, di bawah kada, di kiri kada, kanan kada, muka kada, belakang kada, tapi ada. Nah, jadi orang bertakun di mana Allah? Di atas kada tuh, di bawah kada, muka kada, belakang kada, kiri kada, kanan kada, tapi ada tuh. Manang bujuri jadi mana Allah aja. Jawab kayak itu tatarusan. Kayak itu bang, Allah Taala itu tidaklah daripada arah nang anam. Ini kena kita contohkan kena pulang. Nah jadi Allah itu tidaklah daripada arah yang enam. Allah itu tidaklah berbentuk seperti makhluk, seperti panjang, pancau Tuhan, nah mustahil itu ya Allah. Imbah itu pulang bulat Tuhan ya, nah mustahil juga itu sebab bulat itu bentuk makhluk. Lonjong ya Tuhan, nah kada mau juga nah kayak itu. Atau Tuhan segitiga, nah kada boleh juga kita memadahkan kayak itu. Nah sebab nang berbentuk itu adalah makhluk, sedangkan Allah berbeda dengan makhluknya. Kemudian Allah tidak beranggota seperti makhluk. Kalau pang Tuhan bertangan, mustahil bertangan nang kayak kita. Tuhan berbatis, mustahil juga. Sebab ulang nang bertangan berbatis ini bisa sakitan ya Allah. Tuhan diisi parut, maka itu mustahil juga. Tuhan di hidung ya mustahil. Bisa sadismaan tuh Tuhan ya Allah, maka mustahil. Karena kita sasak hidung Tuhan ya. Anu musim kabut di bangjahan. Maka itu mustahil. Jadi Allah itu tidaklah beranggota seperti kita ini. Kemudian lagi Allah Ta'ala itu
tidak bertempat. Nah, Allah Subhanahu wa ta'ala itu kada bertempat. Kenapa jadi Allah Ta'ala kada bertempat? Nah, apa Mang Yanto jawabannya Mang Yanto? Allah Ta'ala tuh nah kita yakin sidin itu kada bertempat. Nah, apa jawabannya tuh? Nah, aku minum dulu nah. Allah Ta'ala aja kada bertempat. Kenapa alasannya Allah Ta'ala itu kada bertempat? Bismillah. Ayo, siapa dapat kai Bang? Mau ada kai lah? Ada aja kai mencuri-curi. Kenapa alasannya Allah Ta'ala itu kada bertempat? Kayak karena Allah Ta'ala itu kada bahajat, kada memerlukan lawan tempat. Allah Ta'ala itu kada memerlukan arah. Kenapa jadi Allah Ta'ala kada bertempat? Kenapa Allah Ta'ala itu kada berarah nanam tadi? Karena sebelum ada tempat, sebelum ada arah, Allah sudah ada. Nah, itu jawabannya. Jadi Allah itu kada bertempat. Kenapa? Sebelum ada alam semesta, sebelum ada langit, sebelum ada bumi, sebelum ada tempat, sebelum ada segalanya, Allah itu sudah ada. Jadi Allah itu kada memerlukan lawan tempat. Berbeda kita lawan makhluk. Kita makhluk ini kada kawa, pasti memerlukan tempat, pasti memerlukan arah. Makanya kita nih di Musalah Fathul Wahab ya kalau pasti kita memerlukan tempat. Kada kalau kita kada memerlukan tempat di mana dulu kan? Pasti kita memerlukan arah. Arahnya di mana? Yaitu di Musalah Induk Fathul Wahab misalnya. Nah itu alasannya kenapa Allah Ta'ala ada bertempat, karena Allah terdahulu daripada tempat. Sebelum ada tempat Allah sudah ada bisi, sudah terdahulu ada. Nah lain, jadi amun Tuhan itu ditakuni di mana ya Allah Ta'ala. Nah itu sesuatu jawaban nang apa pertanyaan nang kada pintar lah jak bahasa kita. Kenapa kada perlu ditakunakan Tuhan itu di mana? Ada tempat Tuhan. Karena Allah Ta'ala itu ada sebelum ada tempat. Nah lain amang yanto ditakuni di mana pian begana di telepon misalnya, Mang di mana pian? Aku di sidin di Pakauman, mantar anakku sekolah. Wajar aja sidin bertempat karena amang yanto ini terdahulu tempat daripada sidin. Wajar aja. Di telepon pulang, amang yanto di mana pian? Ini di rumah di Wahyu 9. Wajar aja sidin bertempat di Wahyu 9 karena terdahulu tempat daripada sidin. Jelaskah? Nah ini perlu benar ya kalau kemudian lagi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak bermasa. Nah kalau ada masanya memang ya ente Allah Ta'ala nih aman kita ada masanya. Kalau bahari zaman Jepang ya zaman Belanda macam-macam tuh masa. Adapun Allah itu ada bermasa kayak kita ini. Kemudian lagi Allah tidak mau guring. Nah kada mau tidur Tuhan kok. Lain kita memerlukan guring. Makanya guring luar biasa nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala juga. Karena kalau dikarasi ya kalau sudah mata mengantuk tuh sudah guring jadi cak ibarat orang berkendaraan kah, orang bawa mobil dipindah mengantuk karena bahaya toh. Baik singgah kita ini lain Allah Ta'ala lain Allah Ta'ala kalau mau guring kita bisa tak guring. Nah baik kita selamat guring lu di mana di masjid ke singgah dulu. Nah itu diantaranya lah Allah itu kada mau guring. Adapun Rasulullah Bang Nabi Muhammad mau juga guring sidin. Tetapi hati sidin kada pernah
guringnya ini bedanya kita dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ajar kita ser guring kucur omongnya tuh guring mati tadi bang. Adapun Rasulullah itu mata sidin berajam, hati sidin tetap hidup. Itu bedanya kita dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan orang-orang soleh itu pun ya itu juga ya Allah. Nang kayak tuan guru anang saarani Arif Martapura guring sidin sambil mengajar. Tapi bila anak murid tadi membaca talimpat bangun sidin, itu melincau je sidin han sambil guring je sidin. Han itu kan orang soleh ya, apalagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian lagi Allah Subhanahu Wa Taala itu kada mau mengantuk, guring kada sidin mengantuk ada. Dan lagi Allah Ta'ala itu tidak mau lalai. Kada mau lalai nang kayak kita. Gara-gara nyawa ini pengumanya ay lalai aja, habis anak tercabur ke sungai aja. Kalau kita ini mau lalai. Gara-gara nyawa itu lalai aja, habis anak jorojok kendaraan. Nah, adapun Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu kada mau lalai. Nang kaya di bayi yang hanyarnya ada kalau disiarakan di TV mau jadi tapa huruf di rumah sakit itu sebab lalai. Kalau tapa huruf gimana ngaran kuitan menggaduh sebulan asal lain sebenarnya ini anak orang ya, anak udah sekali huruf dibujur-bujur di tes DNA bujur-bujur udah sebujur tapa huruf nah itulah manusia, wajar aja lah manusia ini lalai tuh bayi bisa tapa huruf di rumah sakit. Nah, jadi Allah Ta'ala itu kada mau lalai. Dan bisa kita ini kada perhatian, contoh lah lalainya kita nih. Ada kisah lucu bian waktu di majelis Abah Guru Juhdi di Pondok Indah malam Kamis bahari. Anu kawan dulu nih tulak dua laki bini tulak. Pas tuntung majelis nih, siapa yang laki nih nang bawa kendaraan tak berbuat bini nih sangkan tadi bini seorang ada miti hijau baju bina sama bawa nang bini di belakang abahnya nah jenang bini kenapa nih abahnya ini bawa bini yang lain pulang tapi untung nang bini ada bini buruan gitu nah bawa sampai di muka telok dalam situ taitihi lain kenapa ikam nih sekan ulun pian laki ulun juejar sama kendaraan nah Allah maksa bubulik bahasa kada menyarik pang nang bini untung kada pening buruan tadi kan salah bawa bisa aja orang jadi hati-hati juga kita nang di majelis nang gana-gana atau bisa aja tak apa huruf ya Allah tabawa bini orang ayo ada minum dulu nah bismillah. Kemudian lagi Allah Ta'ala itu tidak mau lupa. Nah kita bisa aja lupa, bisa aja ada ingat ya kalau Allah Ta'ala itu yakin bahwasanya Allah Ta'ala itu kada mau lupa nang kayak kita ini. Kita ini sembahyang bisa aja ada ingat ya kita ini sembahyang hukum fikih dah 3 kah 4 jar bisa kalau kita sembahyang nih Allahu Akbar sembahyang zuhur 3 kah 4 nih 3 kah 4 bilanya ragu-ragu kayak itu anggap kurang tambahi lagi sarakaat. Nah itu hukum sembahyang bila kita ada ingat 3 kah 4 tambahi lagi sarakaat. Karena sebelum salam
lalu ditambah dengan sujud sahwi sebelum salam. Jadi niatnya sahaja sunat sujud sahwi karena ragu-ragu di dalam rakaat. Nah kayak itu tuh nih, kita ngaran ke manusia wajar jadi bisa lupa. Nah jadi bilasnya sembahyang nggak diingat 3 ke 4 kah 3 ke 4, mungkin kita 3 tambahin lagi. Nah tapi ini ilmu dipakai hagan sembahyang aja. Tapi apabila makan wadai di warung jangan yang itu diamalkan. Makan wadainya di warung 3 kah 4 kah aja, 3 kah 4, 3 sok aja. Nah jangan tak bilanya makan di warung 3 kah 4 kah 3 kah 4, 4 bayari ya 4. Nggak diingat ya lo kalau apa. Itu ilmu tadi dipakai sagan sembahyang aja. Dan Allah Ta'ala itu tidaklah bersifat warna. Nah jadi Allah Ta'ala itu ada bersifat warna cahaya. Jangan orang bahari 2 laki bini kada pernah pada dengar ilmu tauhid. Ujara begeri juhdi juga kisah dudukan di kelambu hari hujan pas pater tuhum jalawan kilat-kilatnya masuk ke kelambu jadi jenang gini. Nah abahnya Allah Ta'ala masuk ke dalam kelambu. Itu gara-gara kada pernah belajar tauhid. Nah jadi Allah Ta'ala itu tidaklah bersifat warna ataupun bersifat cahaya kada. Dan tiadalah Allah Ta'ala itu bersifat gerak dan diam. Nah lain kita bergerak berdiam. Kita ini antara 2 jam kada bergerak berdiam. Kada mau tuh pasti ada pilihan antara satu antara 2 itu. Dan Allah Ta'ala tidaklah naik dan turun. Adapun yang naik turun itu adalah perbuatan makhluk. Kenapa juga waktu Rasulullah Isra Mi'raj bertamu lawan Allah Ta'ala di atas. Nah itu bukan Allahnya yang bertempat di atas, tetapi Rasulullahnya yang dibukakan hijab melihat zat Allah Ta'ala di atas. Nah itu kita ahlu sunnah wal jamaah kayak itu. Jadi bukan Allah Ta'alanya bertempat di atas. Sama kita kurang yang beriman nih masuk surga ya Allah kayaknya melihat Tuhan di surga Allah. Bukan Allah Ta'alanya yang bertempat di surga, tapi kitanya yang dibukakan hijab melihat Allah di dalam surga. Mudah-mudahan kita dilihatkan dia aja ya Allah. Dan Allah Ta'ala tidaklah berdiri kayak kita nih berdiri, berabah, berduduk, berjalan. Nah kadang-kadang itu Tuhan. Nah maka ilmu yang ini terpakai. Nah terpakainya di waktu kita kena hendak habis umur. Disitulah iblis mahaur lawan kita. Datang ingin menyerupai abah kita, mama kita. Jadinya ikam masuk agama Yahudi jadi hati abah nanya mante baju bagus. Itu bisa tertipu kita. Tapi kita membuat tauhid kada bapak. Kayaknya datang pulang. Nah, bila ikam hakun jadi iblis mengumpati aku, ini ku beri minuman, ku beri penghargaan, itu aku beri tempat nang bagus. Padahal kan Allah Ta'ala itu baharu, arti baharu itu permulaan dan berakhir. Lalu kita jawab, ada Allah Ta'ala itu qadim, kada ada awalnya dan kada ada akhirnya. Maka itulah kayaknya diberi cobaan-cobaan ketika kita hendak sakaratul maut itu. Mudah-mudahan kita lah ditolong oleh Allah sehingga jar mun kita ni hendak selamat tuh datang malaikat rahmat atau malaikat Jibril nang menutup lawan mata kita ni kena sehingga dibukakan hijab aku ni Jibril itu lihati surga. Nah itu selamat namanya tuh maka di dalam di mukhalafatuhu ta'ala hadis inilah kini iblis nang mahaur lawan kita ketika hendak mati tadi. Maka datangan tuh kena abah mama nang menyerupai kalau kita
kada kuat tauhid bisa taubat itu. Mudah-mudahan ya kita selamatan ya Allah balataan. Kada kegampangan Nah ini jadi udah sampaikan dulu lah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Jadi kita yakin bahwasanya Allah Ta'ala itu tidak sama dengan makhluk, makhluk pun tidak sama dengan Allah. Artinya lagi kita yakin bahwasanya sekalian alam ini dijadikan Allah, tentulah yang menjadikan berlainan dengan yang dijadikan pasti berbeda. Wallahu a'lam bishawab. Ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.